Anto nos ta bin ta organisá diferente konferensia, tambe komo workshopsnan pa lokual ta trata e parti di mental health. Nos tin e parti naturalmente di konsientisashon den e parti akinanan i kinan ta unda ku nos a premirá ku eigenlijk e inderdat e hende hòmber tabata falta eigenlijk aktividatnan pa hasi den lokual ta trata e tema ku ta di mental health. I asina tambe nos a bin ta organisá e promé mental health ku lo tuma lugar 19 di novèmber na Renaissance Convention Center. Portanan ta habri 6 or i 6:30 nos ta bai on ku esaki pa asina tambe hende hòmber tambe por duna su parti pa lokual ta trata esaki. Wèl, nos ta tuma nota bèrdat ku nos tin un generashon, kisas generashon di, por ehèmpel, si nos pone di mi mayornan ku ta den nan 60, den nan 70 aña, bo ta tuma nota bèrdat ku e hende hòmber no ta bai papia. Nos ta wak esaki si ta bezig ta kambia ku e generashonnan ku ta biniendo, generashonnan ku awendia tin, ya, nan tin nan 15 aña, 16 aña, 20 aña i 30 aña i bo ta tuma nota ku e nan si a bira ku nan ker papia un tiki mas. Pues tin un transishon ta tumando lugar tiki tiki, bèrdat? E hende hòmber adulto, e adulto mayor no ta bai papia, pero e hóben, e yòngnan ku ta biniendo si ta papia un tiki mas. Asina ku nos tambe ta organisá pa skolnan charlanan i bèrdat nos ta tuma nota ku e mucha hòmber eigenlijk ta esun ku no ta papia hopi mas tantu ta e mucha muhénan. Anto nan ta unda nos ke kibra e tabú einan ku mental health, si bo wak e bon, men talk heal. Ya, si bo bai wak, bo tin ku papia. So si bo no papia, semper ami ta bisa, if you don't speak out, you will act out. Anto nan ta unda ku hopi biaha bo ta wak e hende hòmber ta kai será, e hende hòmber ta haya su mes ku konflikto di ku hustisia, kaminda pasobra e no por a uit su mes, e no por a papia, e no por a duna di su banda kiko e su sentimentonan ta bis'é pa hasi. Anto e ora kiko e ta bai kometé ora un fechoria, un violensia ta bai tuma lugá pasobra e no a haya e chèns pa e por a uit su mes. E hende hòmbernan hopi biaha naturalmente nan ta mas reservá den e partinan ku nan no kier kompartí eigenlijk. Pasobra e momento ku, por ehèmpel, nos hasi preguntanan, bo sa di lokual ta adikshon, hopi biaha nos sa ku ta e hende hòmber hopi biaha ta esun mas adikto, laga nos pone asina. Pero bo tin mucha muhénan tambe ku ta adikto. Anto nan bo ta wak e ora ku nan ta bai di un diferente forma ku e adikshon akinan. E por ta adikshon di diferente forma, no solamente den alkohòl, den droga, pero awendia nos tin e video gaming, awendia nos tin, por ehèmpel, social media. Nan bo ta tuma nota tambe ku hopi biaha bo tin un adikshon, e mucha hòmber tambe ta dumí, pero e mucha muhé ta esun, por ehèmpel, ku ta mas open i bisa bo sa, sí, mi ta konstantemente riba mi device, pero e mucha hòmber ménos. Anto juist p'esei e mucha hòmber tin ku papia erover tambe.